Kiambo teke no kwa ina onto no kango Kongo dentotela muno mwane no muno leke no muno kunde no muno ante kulo no mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengenena ngizi di mpasivo ya kaisa nkango ameonto no Kongo dentotela bana bekunda andanga mwamunzila mensinga mieto ngizi di kulu kaisa vo nsau kilu ya mbote wa mvuampa kade uno ilumbu kia makumatatu ye mosi kia ngonde ya 10 yezole wamvu wa funda mole ye makumole ye ya ingeta yuunu kikilu tutavanga mvambani yomvu wa mafunda mole ye makumole ye ya ingeta yuunu tutavambana idinavo ngizidi kaisa nkangwa maonto novo ensau kilu yambo tevonzambe zola odiaka katuvana umoyo yovimpi mpasivoto atumakota mvu ampatu giantikombazi mvu wa mafunda moleye makumole tano ingeta tutoma sauka munansau kilu yambo tenzambe katuvano vimpi katuvane ngolo katutoma kutulunda ingeta katuma kutulunda idinavo ngizidi kwa nkanga wa meontono wa Kongo de Antotila tuka kuna zunga kitu kia Afrika ye munti za ontono za kinzenza zinatubaka mene yiluka isi dinavo fumunzambi kakala yeno kakalampe ye mono kwa kuidinavo ngizidi mpasivo ya vova kakavo ouno kiaki tutavambana yomvo wa mafunda mole ye makumole ye ya ilumbu kiaki wa tufete vuanda konto muntu kayindu lankia mambo mana mambo tekavangide omumvu wa tulutisa nkia mambo mana mambi kavangidi onkia wantu nge wadiete yao mpasivo watalavo omuntu kingande ngane na diate yani diako mumvu wa tutakota yovo omuntu ndo ufete sola wao omuntu ndo kasala omuntu ndo wao yani tudiata yandi kakalavo mnatongo twetu awe ikikili munazinzo zetu tudiatidi omwa mvu wao mvu tugiantika nkia mambo mfete enata munamvu tutagiantika nkia mambo mfete kota mao nkia mambo mfete giambula munawane tompe tufete kudifimpa tufete kudifimpa mbasi voto azaya ezingu yeto wei diatidi omwa mvu wao tutamanisa idinavo kwa yeto aonto no kontova na tubaka mene ingeta tufete kudifimpa yeto mosi tudifimpa mpasivo omvu wao tutagiantika vana tuateka mene omumvu tumanisa mpasivo omumvu tugiantika twasingika mana mambo te mpasivo twakuaminina kaka kadi mambo te kuaminina wakaka mafite kuaminina mambo mana mambi imamana tufite giambula nke tulendi kalanga kovo mana keta simwa maketa lakama ke wao kumo makantito mambo mana mambo te imamana tufite diata ma munazinzo munazinzo la zetu munazinzo za longo awe ikikilo nkele yonke ntwame awe nkele yoyaka diame nkia mambo mana mambo te mambo mana mambo te masuvidi vo mana mambi vo mambi imambo masuvidi luvava vo mpasivo lwa singika ingeta idinavo nkotelo yamvuampa yambote kwa ita ontono yumakanda meto nzambi katuvana kikilu elendo kiakina katuvana engolo katuvana omoyo katuvana ovimpi mpasi voto atoma sauka omvu wambote to atoma kotampe wambote kantitu ediambu di mosika kaivova kwa yenu wantu luzeka ngomakalo zeki miadikalo vo malavo noa lungui la vontamba vo matombe vompe mamindele onwa kuzeki kaluko ukanti tuvokalo zeka zavo kunoeko fete sola kaka diambu di mosi voze kalo zeka kunoeko vonuini kuzeki kaluko kadi ele kwa ya igiole ke diatilanga nzela ya kimosi ko kuvoviko va kina vonkotele mvuampa kina vo kuzalala kya ntsobelo mvu tukwenda leka tukwa kuna mfete sabalala ale uzize kakalo lwako munzila yo wangu ikatelini idia odinavo
vonuine malavu kuzeki kaluko vozekelo kalu kunwe malavu kuidina vonkotelo yamvu ampa yambote kwa yeto ontono luto masala yoyo.